بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏумдатул Ахькам чохь дара вай ламазан жайн чохь. Ламазан жайн чохь вай зикраш чекхдехира вай, тахана витр ламазах долар ду вай. 121-гӀа хьадис ду, Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду яра, вай ма-аллара, Ӏумдатул Ахькам, Бухари, Муслима барт хилла долу хьадис ду кхуш. إن رجلا سأل رسول الله عن صلاة الليل, цхьана хьайнехко хеттира бах Делан Элчане, алейхиссалату вассалам, ламаз, буьйсанна деш долу ламазах лаьцна аьлла. Салатул лайл аьлла олу цунах, буьйсанна деш долу ламаз олу цунах, салатул витра олу цунах. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа деш долу ламаз салатул лайл олу царах. فقال رسول الله صلى الله عليه: صلاة الليل مثنى مثنى. Буьйсанна деш долу ламаз шиш, шиш ду шуна аьлла. Шиш ракаӀат ду шуна, шиш ракаӀат ду шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И хӀун бохург ду, хӀора ши ракаӀатехь дӀа а дерзош, салам луш, хьалагӀоттуш, кхин ши ракаӀат долуш, иштта дан дезаш ду шуна аьлла цо. Делан Элчано дика масал гойтина, нийса муха дан деза гойтина и буьйсанна деш долу ламаз. И цунах шеко йоцуш, Ӏеламнахана юкъахь башхалла йоцуш, уггар гӀолехь дерг шиш ракаӀат дар ду иза. Шиш ракаӀат деш ламазаш до ахь, 12 ракаӀат тӀе хьалакхаччалц. Цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат до я 13 ракаӀат гӀовшах туху ахь. Иза Делан Элчане деанарг иза ду, цо 13 ракаӀат деш хилла Ӏайшатигара, цхьана буьйсанна цо 13 ракаӀат яла сов ца доккхура аьлла. Буьйсанна деш долу ламазаш. Олийла ахь цунах витр, олийла ахь цунах тахаджуд, олийла ахь цунах салатул лайл, салатул къиям, олийла ахь цунах. فإذا خشي أحدكم الصبح, амма Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц ша кхералахь, я герга йоьдахь ханна, فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة, цхьа ракаӀат дай, дӀадерза дойла аш шай ламаз, توتر له ما قد صلى, тӀаккха и цо дина долу, шиш ракаӀат дина долуш ламазаш оцу цхьана ракаӀато дӀадерзош ду шуна бах цо. Оцу цхьана ракаӀато витр до шуна царах бах цо. Витр бохург нечётный бохург, нечётный царна дӀадерза дойла аш бохург ду иза. ТӀаккха кхечу риваятехь аьлла, Бухари, Муслим чохь еана ю и риваят: «اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا», аьлла. ТӀаьххьара шаьш деш долу ламаз витр дойла аш аьлла. Витр бохург хӀун ду, нечётный бохург ду. Шайн тӀаьххьара шайн буьйсанна аш деш долу ламаз нечётный дойла аш бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунах Делан Элчано билгал дина вайна Ӏуьркъаш ламаз муха дан деза, буьйсанна деш долу ламаз муха дан деза, хьалагӀаьттина деш долу ламаз муха дан деза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина вайна. Амма Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу хьадисан тӀехула, дехьа деана долу хьадисашна тӀехула, и шиш яла сов дан мегий, я кӀезиг дан мегий, шиш яла кӀезиг дан мегий, цхьацца дан мегий, масалан. Аьлла Ӏеламнахана юкъахь боккха къовсам бу, и тӀаккха вайн ма-хаъара ламаз Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма-аллара дан дезаш ду вай. Ма-аллара дан дезаш ду, Делан Элчано ма-дарра дан дезаш ду. ТӀаккха хӀинца ма шиш ракаӀат ша даш сразу просто цхьаъ дина дӀадерза дан мегий аьлла, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, цхьаболчара ца магадина иза, мел кӀезга а шиъ дина, цул тӀаьхьа цхьаъ дан деза цо аьлла. ТӀаккха цхьаболчара магадина, хӀунда аьлча Тирмизи чохь, Ибн Хьиббан чохь деана хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Абу Айюбас дийцина долу: «من أحب أن يوتر بخمس فليفعل», аьлла. Шайн пхи ракаӀат дина дӀавижа луучо пхи ракаӀат дойла аш аьлла. Шайна кхо ракаӀат дина дӀавижа луучо кхо ракаӀат дойла аш аьлла. Шайна цхьа ракаӀат дина Ӏад Ӏе луучо цхьа ракаӀат дина Ӏад Ӏойла шу аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла. Хьадис ду иза, цхьаболчара гӀийла ду аьлла, амма дукхахболу Ӏеламнаха магадина хьадис ду иза. Цундела оцу хьадисо гойту пхи ракаӀат дан йиш хилар, кхо ракаӀат дан йиш хилар, цхьа ракаӀат дан йиш хилар. То есть шиннел а кӀезиг дан йиш хилар гойту вайна витр ламаз. То есть цхьа ракаӀат дина дӀадерзадар. Ца дечул а гӀолехь ду цхьа ракаӀат дина дӀадерзадар. Амма Делан Элчан весет вайна ма-гарра, Делан Элчан весет шиш ракаӀат дина, хотя бы цхьаъ ши ракаӀат дина, юха важа цхьа ракаӀат дина, дӀадерзадо цо, шен Делан Элчан суннат кхочуш хилийта. ТӀаккха вайн ма-хаъара Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иза цо 13 ракаӀат, 11 ракаӀат деш хилла аьлла. Ши риваят еана цигахь, Ибн Ӏумаргара, Ӏайшатигара, Ӏайшата 13 ракаӀат деш дора аьлла, Ибн Ӏумара 11 ракаӀат дира аьлла, Делан Элчано деш хилларг иза ду. ТӀаккха иза шена лаахь ши ракаӀат дан йиш, ши ракаӀат динчул тӀаьхьа цхьаъ дина, кхоъ дан йиш йолуш ву иза, пхиъ дан йиш йолуш ву, ворхӀ дан йиш йолуш ву, исс дан йиш йолуш ву, шена луъучу агӀор дан йиш йолуш ву-кх иза. ТӀаккха вайна ма хаъара, и цхьа ракаӀат дина, цхьаболу сподвижникашкара а еана, деана цхьацца асарш еана, цара деш хилла аьлла иза, цхьа ракаӀат дина, Ӏад Ӏаш хилла уьш аьлла. Иштта деана иза. ТӀаккха имам Ахьмада магадо иза, цхьа ракаӀат дина ламаза, буьйсанна цхьа ракаӀат дина, витр дӀадерзадан. ТӀаккха ши ракаӀател сов дан мега аьлла, цул тӀаьхьа иза цу юкъахь къовсам бу, ши ракаӀател сов дан мега цхьа ламаз. Масалан, шиъ ца деш, диъ ракаӀат, диъ ца деш, пхи ракаӀат, ялх, пхиъ ца деш, ворхӀ ракаӀат, сразу цхьан ламазехь, дӀа а ца дерзош, шиш ца деш, сразу кхоъ дан йиш юйла хууш ду, цигахь деана хьадис ду, ткъа пхиъ деана хьадис ду, Ӏайшатигара, радияллаху Ӏанха, цо буьйсанна 13 ракаӀат дора аьлла, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду яра, цо буьйсанна 13 ракаӀат дора, «يوتر بخمس لا يجلس في شيء إلا في آخرها», аьлла. Цо пхи ракаӀат наггахь цхьаьний дора аьлла. Цхьана аттахь цхьаьний. Цхьана аттахь цхьаьний пхи ракаӀат дора цо аьлла, то есть дӀа а ца дерзош, пхи ракаӀат деш хилла цо непрерывно. Иза Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха цунах шиннел сов дан йиш юй билгал долу вайн, кхоъ дан йиш юй вайн иштта хууш ду. ТӀаккха пхиъ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина меттиг ю, цхьа ламаз, пхиъ дина меттиг ю цо витр ламаз. ШафиӀи мазхабехь суннат ламаза, ШафиӀи мазхабехь суннат ламаза шена мел лов даха дан йиш йолуш ду. Шена лаахь кхо ракаӀат дан йиш ю, шена лаахь пхи ракаӀат дан йиш ю, шена лаахь ворхӀ ракаӀат дан йиш ю, шена лаахь исс ракаӀат дан йиш ю. Амма цара хӀун аьлла, пхи ракаӀател сов волуш валахь, ши аттахь деша деза аьлла цара. Пхи аттахьел сов волуш валахь, ши аттахь деша деза ламаз юкъа аьлла. Да имам Ахьмад ца диъ ракаӀател даха дан ца магадо суннат ламаз. Цунах, Аллаху аӀлам, герга дерг Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, тайп-тайпана деана уьш, цундела мегаш хилар гергахь ду. ТӀаккха кху хьадискахь вайн билгал долу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀолехь долуш долу витр ламаз дийцина вайга, хьо виц ца валарна, хьо кӀад ца валарна, гӀел ца валарна, кӀорда ца дарна а, гӀолехь дерг шиш ракаӀат дар ду. Шиъ доӀа дӀадерзадо ахь, шиъ доӀа дӀадерзадо ахь, шиъ доӀа дӀадерзадо ахь. Цул тӀаьхьа хьайн 12 ракаӀат вовшах, ялх ламаз вовшах ма кхеттехь, уже хьайн цхьа витр, цхьа ракаӀат суннат ламаз дӀадерзадо ахь хьайна, Делан Элчанна суннат кхочушдан хьо лууш валахь. Амма вайн ма хаъара, цхьана ракаӀатца дӀадерзо йиш ю, вай юха тӀаккха а ма аллара, оха хьадискахь, вай хьаэцна хьадискахь, масна, масна элира цо, шиш ракаӀат ду шуна аьлла. И цундела шиъ цхьа, хотя бы цхьа ламаз ши ракаӀат дина, цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат дина, уггар гӀолехь дерг иза ду. Ши ракаӀат дина дӀадерзина, цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат дина дӀадерзо цо шен буьйсанна деш долу ламаз. И самма гӀолехь долуш долу, цӀена долуш долу суннат иза ду. Даже и кхо ракаӀат вовшах тухучул а гӀолехь ду, иза шиъ а дина, юха цхьаъ дар. Иза уггар деза дерг ду, уггар Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, цуьнгара деанарг ду-кх иза. Цо аьлла а ду иза, цо дина а ду иза. ТӀаккха витр ламаза буьйса гена, кӀорга яьллачу хенахь хуьлу билгал долу вайн хьадисца, хӀунда аьлча цо шаьш Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьчча кхераделлехь элира цо. Эцу меттехь билгал долу вайн тӀехь Ӏуьркхаш хенахь даш хилар и витр ламаз. Уггар гӀолехь дерг, уггар деза дерг и Ӏуьркхаш хенахь дар ду вай. Масала, марха кхобучу хенахь Ӏуьркхаш хан йоӀ ма ю-кх вай, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхача ах сахьт дисинчу хенахь. Иза уггар еза хан ю, уггар еза хан ю иза оцунна витр ламазан. ТӀаккха и витр ламаз ханна а, Ӏуьйра ламаз азан дарца цунна дӀайолуш ю иза. Цунна хан дӀайолуш ю. ТӀаккха хьадискахь билгал долу вайна и цхьана ракаӀатца дӀадерзадан мегаш хилар, хӀунда аьлча цо, «ومن أحب أن يوتر فبواحدة», элира цо. И тӀаьххьара шен Ӏуьйра ламаз хан тӀекхача кхеравеллачу хенахь шен цхьа ракаӀат дой дӀадерзадойла аьлла. И цхьана ракаӀат, отдельно цхьа ракаӀатца дан мегаш хилар билгал долу, кхечу Абу Дауд чохь деана долу, Насаи, Абу Дауд чохь деана долу хьадис чохь элира цо иза, шена цхьа ракаӀат витр ламазан дӀавижа лууш верг чу, иза дойла цо аьлла. И цунах цхьа ракаӀат дан мегаш хилар билгал долу вайна оха хьадискахьа витр ламаз. ТӀаккха хьайга цхьаммо цхьа хӀума хеттича, цунна жоп дала мегаш хилар нахана хьалха иза билгал долу, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана хьалха жоп делла цунна, шега иза хеттича цо. Хатта ма-хеттинехь, и хьадис деанарг кхин верг ву, и тӀаккха цо кхечунах лаьцна дуьйцуш ву иза. ТӀаккха цунаха вайн билгал долу, Ибн Ӏумарс деана долу хьадис ду яра, цо цхьа хьайнех тӀе а веана, Делан Элчане хеттира, Делан Элчано жоп делира аьлла. Иза нахана хьалха жоп делла цо цунна. Цунаха жоп дала мегаш хилар нахана пайда хир болуш долу хӀумангахьа, и нахана хьалха жоп далар гӀолехь ду аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча, масалан, цо шега цхьа хӀума хотту, и цунах пайда, нахана пайда хир болуш хӀума делахь, иза нахана хьалха жоп далар гӀолехь ду, цунна шега юьстах вехна жоп лучул а аьлла Ӏеламнаха кху хьадискара хьаоьцу. И тӀаккха цхьаболчара ваджиб ду аьлла, вайн ма хаари, цхьаболчара ваджиб ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла иза, оцу хьадисца билгал долу вайн иза суннат, чӀагӀдина суннат хилар. ЧӀагӀдина цу Делан Элчан хьокъехь ваджиб, фарз хилла олу иза, Дала Къуръан чохь хьахдина иза Делан Элчане, буьйсанна ламазаш де аьлла. ТӀаккха амар дина Дала цуьнга. ТӀаккха Делан Элчано дуьтуш ца хилла витр ламаза сафарехь а, арахь, новкъахь, джихадехь цхьана меттехь дуьтуш ца хилла цо, цундела билгал долу вайн уггар деза ламазашах ламаз иза хилар фарз дӀадаьллачул тӀаьхьа витр ламаз. И цунаха уггар чӀогӀа долуш долу суннаташаха суннат ду витр ламаза, цу тӀехьа а къахьега деза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.